na ding balang kekayung sarili. Apiblas yu no sang lubusan king katapatan. Pakamalan ku, magsaya ka king kekang pamiain king metung a Dios. Uling sumangid da ding delanan mung kasakitan manibat king napun a tuyu ka makatalakad arapan. Ding anggang minuna king dalan, makipagsaya la kekayu. Uling kalupa yung megobra king kaburian na ning Ginu. Anya pin, kutnan yu ding balang kekong kasarilinan. Nu ya anti kaulaga, at nu aku anti pamikapakamal king kasalpantayanan. Uling pablasang ing nanumang kekong mayap a galo, mibubunyag ya ing banglu nang sasalingan ning kasalpantayanan. Nanu pa ta kekayu makasalale ya ing malyaring mayap a kararasan na ning balang metung kekayu. Nung ing Ginu panuanan na ing balang mayap yung galo, bakit e yu isundu? E yu babalikdan ding baku-bakung dalan, ding masuksuk at ding burul-burul. Uling kailangan yung labasan at ikaw mismu ing mamatag kareti. Nung e yu buring dalanan nu kome, samantalang metung ya ing tiru na ning Ginung dalan kekayu, ing dalan ning kabanalan at pasakdalan, ban ing tau king keyang tagumpe pamakipag-obra keya, tumula ya karing aldo nang bukas. O nung ing tau tinggap na ing dakal a beluan king sarili na, at e na malyaring pepakundangan karing kayang kayaldawan ing kapagalan na ning kalupa nang tau nu ya painturu. Pakamalan ku, ganakan yu ing penabilin na kekayu ning Ginu. Aluguran ye ing Ginu antimo ing kekayung kasarilinan at lupa yung tau. Nanu pa ta? Agyang kitmuan ku king beluan. Agyang bandi yu ing kalam a mialiwa king gradu na. E me pagmayabang ing aldo na ning bukas yan makadala ya king kasulatan kanakung pakamalan. Kekong sabla, disan king mula a iti, nung makananu sa ding minunang pepakamal king kasalpantayanan a iti, makanyan yeng pakamalan. Uling pablasang i Jehovah manibat king napun, babie yang kasuglungan karing anggang anak nang taladapat. keyang kautusan. Kekong sabla ngeni, lalu na kekong talaydayan. Kekong anggang asias na ning balang mulaan. E ne sa lunto pasa. Ing e malagung pamikakaintindi, ngening atiu na ko kalibutan na ning dalan. Uling ing katutuan, ing katutuan sasabian ku kekayu, dakal la ring migpalalu, anyang atuklasan de ing belo nang kabiasnan. Kekong sabla, pasalamat ku. Panatilian yu ing lugud na ning Dios a ating kapakumbaban. Mikakalugud kayu ing metung at metung, at e na sa malyaring sabian ning metung. Ing matua ne king kasalpantayanan, at ing metung meyapang magumpisa. Mipatutuanan sa karing balang kekong galo. King Ginu, kaluguran ye antimo ding kekong sarili. Ating kaingatan king tungkulan. Ya sang pasakop karing tuntunan a pisan metung a nang mayap ning tau. Uling nung e yu atuntunan mayap ding tuntunan a belang kasiyu, lalu yung e apamintuan at malyari igalang ding kautusan na ning Ginu. Anya pin magpatutu ing mayayakit kekayu. Potang e ye malyaring aingat ing mayayakit, makananu ye aingat itang e mayayakit? Pablasang, yaku man sasabian ku kekayu. Lumakad ko king kabanayaran. Ay dala ye ing kasalpantayanan king mitmung kaingatan a ating legua. At ing sarili yu ila ring maging modelo, nu ko panganume kakarinan at mialiwang lugar. Mipatutuanan pin kekayu, kekong mebiasa na king makasaka kong kaladuang at yu king kulkul. Aliwa itang nung akit ye ing makatalaga, mamalagu akong gulutan ye, bakong e magobra. Ken ko malyaring maingat. Uling kasalpantayanan a iti mayakit ing legua na ampon ing banglu na aliwa la kilub. Potang ding talagalu atin lang malagung pamisan metung. Biasa lang tuki karing tuntunan. Uling balu ra kailangan ya iti ban maingat ya ing pisamban na ning Ginu. Kekong sabla, balu kung dakal no ding kekong kapagalan. Makanyan man, e ko mipaimburisan kapilan man king Ginu. Agyang ing makatala king kasulatan ay mamapinang paslu ning labod at yu na ya. Mipaliwanan kayu at mipapawa. E ko pa wari matula. kabagayan. Samantalang ing bie, ikit ya king pagkabie. Potang ing tau ala ya pa king gradu na o antas na ning beluan, sasabian nang e malyaring mie ing tau nung ala yang pagkabie. Misip ko king kabanayaran, potang atiu ing bie, makagawa yang kapalalanan ing tau. Agyang itang pagkabie tula na king patnuben at pamipanuanan ning Dios mapalyari. Dapot nung ala na ing bie, nining makinabang king tinipun yu? Potang ing antas na ning kabiasnan, uling e ko para-parehu gradu king kabiasnan. Teterkulan ing kaisipan king lihim, makananu keng mamintu nung alang pagkabie, nung bie yang bie ing mumuna. Pakamalan ku king danum ya kayu, pakatandanan yu king amanu na ning Dios ya kayu nung tula na. At kapamilatan da ring amanu na ning Dios, malyari na kayung iangat. Malyari na kong pagkalubanan nung akit na ing katapatan kekayu. Manatili kong talagalug. Kilub na ning iglesia a iti, a magdalang tula ampong saya king pamakibaka king tungkulan. Nung magkasakit kayu, aduan yu ing kasaupan na ning Ginu. Tumiman kayu, kabang ing bayat na ning kekong pusan adadama ye. Dalit kong kapurian king Dios, kabang ing lakbayan makabaya, e yu balu miras kayu. Ding paralan atiu no kekang tau, e yu mu paintulutan king maganti ko king metung a bula king danum. Asapul-sapulan na ning agus, alang tetagan, e matigit king panalakaran. Kanita ya mababaligo ing tau, mamintu yang alang kabiasnan ampon katapatan. Keko na ngan, mayap a oras. Dakal a ding banal a tipa kekayu. Ume kong king paniyulung na ning balang katungkulan. E yu sasabian king kasalpantayanan a iti, kapamilatan na ning Banal a Espiritu, ya mu ing bukud dalay. Atin kong katawan gabun, dalay ing material, espiritual, ing moral, ing pamaniapat yung mayap, mayakit la sarili. Uling nung ala yu king kekong pamagaral a iti, manaya kayung manaya kablas king Dios, at e ko bisang mag-obra. Anya pin daramdaman yu ing tikal, daramdaman yu ing pagal, daramdam kayu king e na ko pagkalubanan ning Dios. Magpakabiasa kayu. Uling ing anggang kailangan yu atyu king Ginu. Mabiasa ku sang lumapit a malapit keka. Deti lang amanung binie ku keka. Manibat king napun, miyayo-ayo la ding angeles na ning Dios ban malyaring dutung a mitanam. Lumabung ya Bikay atin yang bulung. Bikay atin yang bulaklak at mamunga ya. Ban itang tetagan da ring yamut a makasusu king sibul a yagus-agusan a oreti. E la malyaring malanat king pali o king bulus manalayang pakialam. Ikayu na sangan deti. Ing banal nang pamipala ning Dios. Kekang sabla lalakuan ke ing keyang kapayapan. Nanu man ing akit yu king labuan, lumaban kayu kapamilatan ning panalangin ampong dapat. Akit yu ing pakibat na ning Dios karing balang metung kekayu. At aku kayabe yu king daklan, Arkanghel Gabriel, kapayapan kayu.